Ɛ när malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin ba ruacni liŋ kä Nuer Online TV channel kiɛ tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ breaking news kä ruac ɛmɛ ruac mɛ tuɔɔk rɛy wec kä Maiwut County. Maiwut tëë piny Greater Upper Nile State kɛ jɛn kɔr cäŋ da̱rɛ mɛ ca lat ɛn ɣöö tëë kɛ riɛk mi lɛ rɔɔdɛ. A jɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱rɛ ni wä bä nyuak a yɛ kɛɛl ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Maiwut kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca nööŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn bä jɛ nyɔk kɛ mi dɔ̱ŋ dee jɛ la̱r yɛ mɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca jɛ lat kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ jɛn cieŋ a nhiam kä ji̱ ɛn ɣöö bi ben in gua̱a̱th ɛmɛ. Kiɛ bi Nuer Online TV channel bi jɛ jek go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany. Kɛ ɣöö dee lär tin kɔn ɛn tuɔɔk, dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n cikɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛn mi bi kɔn liŋ ɛ kui̱ rɔl kɛ mɛn ca lat ɣöö la diaal tuɔɔk rɛy wec kä Maiwut. Nɔmɔ ca ku lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëë kɛ rik ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gɔaa ɣöö ban kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ban kɛ guic a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n a cikɛ ben kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel nhɔkä jɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn cua mal a cup. Wanɛ kä lɛr da̱a̱n ɛn go̱o̱r kɔn li̱eŋdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä jɛn lɛr ɛmɛ ce̱tkɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ rɛy wec kä Maiwut County. Ca lat ɛn ɣöö ci naath cikɛ puɔ̱t rɛy rɛɛk kä Maiwut kɛ jɛn kɔr cäŋ da̱rɛ ɛmɛ. Ruac ɛn da̱a̱n ca lat. Ca lat ɛn ɣöö tëë kɛ rɛy nhial mi ci wec cɛ jɛ wil ni kä ti ŋuan kiɛ ni kä bäkɛl. Rɛy nhial ɛmɔ wa jɛn cɛ ben rɛy wec kä Maiwut jɛ lɛ rɛy wec ɛ lo̱ wi̱elɛ jɛ kä cɛ nyur ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn mi wi̱elɛ wec ɔ wa cɛ jɛ wil ni kä bäkɛl ɛn i̱ tin kɔn in ciɛ kuɛn. Kɛ kɔrɛ cua lat ɛn ɣöö cuɛ jɛ rɛɛt piny. Ɛ rɛy nhial kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n cɛ Maiwut cɛ jɛ wil kɛ jɛ. Wa cu jɛ ŋɔc kä cu wä jɔw wec kɛn wi̱nɛ mi cua dee meny ti di̱t cua kä wä liŋ thi̱n. Ɛn rɛy nhial ɛmɔ jɛn ɛ waan ti nɔp, kiɛ rɛy nhial diecni kiɛ rɛy nhial da̱a̱n ŋäc kɔn ciɛ kɛ helicopter duni waan ti nɔp ala rɛy nhial diecni. Ɛnɔ. Waan ɛmɛ cɛ naath cɛ kɛ nöŋ dual ɛlɔ̱ŋ rɛy wecin wi̱nɛ mi. Ɛnɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ ko ca jɔw meny ti di̱t ca kä liŋ, gua̱th da̱a̱n ci rɛy nhial cɛ wä lät ciɛ cɛ wä bo̱k thi̱n, kiɛ tëë nɛy ti cɛ bo̱k. Ɛn ɛmɛ mi ca lat can nyɔk wä kä mɛn dɔɔdiɛn ni kä Maiwut bä. Ca lat ben ɣöö tëë kɛ thɔrbiɛli ti ci jiɛɛn rɛy wec kä Maiwut. Ɛ lo̱ kɛn wä kɛn kä wec ɛn cual kɛ Paloc. Ɛ wa kɛn kɛ ni cuk kä Paloc wa cuk rɔ̱diɛn wä ri̱t ɛn dɛɛr ɛmɔ ɛ kɛn kɛ cop. Thɔrbiɛli da̱ŋ ŋuan. Wa cukɛ rɔ̱diɛn wä ri̱t kɛ ɣöö cikɛ dual kɛ tin kɔn ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ci kɛn lat nɛnɛ kɛn i̱ ti kɔn in gɛr kɛ thɔrbiɛl, ci kɛn lat ɛn ɣöö cikɛ ɣöö rom kɛ naath nɛy ti ŋuan ti la ji̱ tɛ̈r. Kɛn i̱ ti guickɛ jɛn ɣöö kɛn kɛ dëëcni. Kuɔckɛ gua̱thidan wä kɛ thi̱n duŋni ɣöö bekɛ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p Maiwut ɛmɔ. Ca lat ɛn ɣöö kɛ dëëcni tɔ̱ kɛ dëëcni ti ŋuan. Ɛnɔ. Mi kulɛ ben kɛn kä Maiwut kiɛ wen kɛn gua̱a̱rädiɛn cɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö Nasir ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ tëë kɛ dëëcni ti lat kɛn ɣöö dee kɛ wee la dëëcni SSPDF dee ka kɛn dëëcni tɔ̱ kiɛ dee ka dëëcni kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛm lɛ rɔɔd ɛmɛ ɛn täämɛ, ɛ jɛn ɣöö ti lɛ rɔɔdiɛn go̱r jɛn ɣöö banɛ kɛ nyuak kɛ rɔɔdan. Mi ci lɛr ɛmɛ ci jɛ liŋ go̱r ɛn ɣöö bi nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ. Ko̱mɛn tuɔɔk ɛ tɛmɛ rɛy wi̱c kä Maiwut, mi cɛ mi cia liŋä, ca lat ni ɣöö ci dëëcni cikɛ ka̱c raar ɛn tɛmɛ rɛy wi̱c kä Maiwut, ŋuac kɛ jɛ gua̱a̱thidan ɛn ci riɛk mi cɛ tuɔɔk thi̱n. Kä ci naath bä cikɛ nyɔk mi putkɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Maiwut. Ŋotdɛ, ka̱n lɛr mi ji̱ di̱t ka̱n ɛ nööŋ, duundɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n, mi ji̱ ram mi tëë mi ci liŋ kä mi naan tuɔɔk rɛy wi̱c kä Maiwut, go̱o̱rɛ ni ɣöö bi mi tɔt bi jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ba jɛ liŋ mi naan ɛn lɛr rɔɔdɛ ɛn wi̱ni mi. Ɛ lɛr dan ci cop kä jɛn lɛr ɛmɛ ɛn ɣöö kɛ jɛn cäŋ da̱a̱r ɛmɛ ɛn ɣöö cɛ tekɛ rɛy nhial mi ci wi̱c cɛ jɛ wil ni kä ti ŋuan kɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ni kɛ rɛydɛ jɛ piny wa cu mec ti di̱t cu kɔ yuɔr piny kiɛ cua dee mec ti di̱t cua kɛ liŋ. Ɛ nyɔk thɔrbiɛl da̱ŋ ŋuan ti ci jiɛɛn ti wä kɛnɛ kä Paloc wa cikɛ rɔ̱diɛn wä ri̱t kɛ dual kä ɣöö cikɛ rom kɛ ji̱ tɛ̈r kɛn ji̱ tɛ̈r tɔ̱ kɛ ŋa̱ni. Kɛ SSPDF, ala di̱t ni South Sudan People Defense Force, tin go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö wa Nasir kɛn Ulaŋ wa jɛ ma̱k, walɛ kɛ ŋa̱ni, walɛ kɛ thɔr, kɛ nɛy ti la SSPDF, ti go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö wa Ulaŋ wa jɛ ma̱k. Nɔmɔ kui̱c kɔnɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, mi dɔ̱ŋ ti kɛ information mi gɔaa, kä jɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ kɛɛl kɛ ɣöö dee ji̱ liŋ bɔɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn. Bɛ ta̱a̱ thi̱n bä tɛmɛ go̱o̱rɛ ruany ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r lɛɛt rɔɔdɛ di, ɛŋu mi ci tuɔɔk Maiwut in wi̱ni mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä thar bä jɛ ŋa̱c. Duundɛ ɣöö mɛn ŋa̱ckɛ ni wun, ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö tëëkɛ di̱n ti jiɛn kä Paloc ti bëë rɛy wec, kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir ti go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö bi kɛn bethdiɛn, bi kɛn nyɔk mi yiɛth kɛn piny gua̱a̱th ëëdan ëë cakɛ juc thi̱n. Kä nɔmɔ cɛ bi gɔaa kɛ ɣöö jiɛc ɛn bo̱r cɛ lo̱k ɛn ɣöö bi dec Kiir Mayardit bɛ lɛni ben rɛy wec kä Nathir kɛn Ulaŋ. Mi da̱a̱ jɛn ɛnɔnɔ kä dɛr bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn liɛpɛ tin kɔn tin bee kɛ tin kɔn la̱t kɛ rutdiɛn. Bɛ yɛ nöŋ lɛr ɛ kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n cikɛ tuɔɔk thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye.